Ik bün Rike, de Plattdüütsch-Koordinatorsche von Landkreis Horborg, un sett mi hier för Plattdüütsch in. To Huus bi uns is immer Platt snackt worrn. De Papa hett immer Hoochdüütsch snackt un Mama hett immer Plattdüütsch snackt mit uns dree Kinner un so bün ik tweesprachig opwussen. Platt is för mi mien Tohuus un miene Heimat un et is mi bannig wichtig, dat wieder to geven, denn Plattdüütsch baut Brüchen twischen Menschen un dat is mi wichtig, dat to wiesen, dat dat en schöne un vör allem wichtige Spraak is. Platt is en Kulturgoot, wat wi plegen mütten, un dor mütten wi dorop achten, dat wi de Lüüd dor afhalen, wo se graad stahn. Of de Kinner in Kinnergoorns, de Schölers in de School, ok to Huus vör't Internet is dat wichtig, dat Plattdüütsch överall sehn warrt. Platt heet to Huus sien.